sem þetta sé ekki fókus. Það var vel verið að þetta er hann að fara, var þetta vitlega svona? Örugglega. Þetta hérna er ekki greiðis. Nú erum við að ná tilhlaupi til að fara yfir. Þetta er svo helvítið speil á miður og allt. Það maður að vera í öðrum bara. Það var nú ekki mikið mann á. Hvar með þess að hvað segirðu um þetta? Þetta var ekki mikið vesen. Þess að hvarfa þess vatn úr helsipollinu. Þetta er bara fínt, síðan við sem. Þetta er flott myndefni, maður. Gerið þetta smá guðsum. Samt upp yfir ykkur. Sjæla. Okkur allar hann upp yfir ykkur. Hvarf hann. Þannig að ég sé nú ennþá í hann. Hann ætlar að taka vind.
don't wanna let my problems get me down. Trying not to let myself hit the ground. I gotta find a place to